Bengu bengu. Bengu, bengu bengu. Bengu, bengu bengu. Bengu, bengu bengu. Bengu, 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 bengu. Bengu, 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 bengu. Bengu, bengu bengu. Bengu, bengu bengu. Bengu, bengu bengu. Bengu, bengu bengu. Bengu, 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 bengu. Bengu, bengu bengu. Bengu, bengu bengu. Bengu, bengu bengu. Bengu, bengu bengu. Bengu, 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 bengu. Wangamelo nwa wa mino. Wangamelo nwa wa mino. Wangamelo nwa wa mino. Awuni umesi iyatimole. Wangamelo nwa wa mino. Awuni isinale tisalung. Ento bengulo. Ento bengulo wangamabale. Ento bengulo. Ento bengulo ni amatete. Bengu, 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 bengu. Mara phepo mara phepo phepo yana u bva. Vhashu ri khou ḓo uri vha ṱuwe vho ḽa vho takala. Hambi va fana na badi thi. Mabutata mabutata vha funa nga maanḓa zwino ra ri ase hezwi zwi zwiḽiwa zwavho kha ri vha takadze ngori na riṋe vha khou ḓo ri takadza. Okay. Ro vha bikela. Ndi mini ngafha? Nga hafha ndi bodo ya ṋama he. Ṋama ya mini? Ndi stew tsha kholomo. Okay. Lexi xi dyiwe ngopfu. Va ta va ta endla yini? Va ta swi twa uri xixevo lexi ṋama leyi ri be ngopfu. Uri i nandziha i nandziha ngopfu ngopfu. So va ta dya swinene. So mi chele na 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 muno. Ri chele na muno na na sweswi swi chelachelwana ri chelile. Biriviri. Na biriviri yi kona ene ri ri ve ri ri na yona i le. Ri kile. Ro ḓo takalela mushumo wa vhana vhane vha khou ḓiselwa tsetshelo ya vhakegulu vha tshi bva vhatsanini. Zwino nda ri haiwa we vhomakhulu wa vhana kha vha ḓe vhoṱhe ee vha ḓe vha takalele vhaḓuhulu vhavho vha lufuno wa ri dzhiela musadzi tsanini uri rine ri si u ḓivhe ro ya ri tshi tou pelevhela. Vho Rosina vha khou ṱoḓani afho? Hai, ndo ḓo takalela mutambo wa ṅwana. Hai, ṋamusi ndi ḓuvha ḽa madakalo. Madakalo. Ee, ro ḓo takalela zwiṱuku zwashu. Okay. Zwino zwa vho mme awe vha bva vha Tzaneen. Zwino ri khou ri ri ḓe ri vhone vho zwine vha Tshangana vha ri itela. Okay. Hai, ndi Ndo zwavhuḓi. ḓa ndi na thambo iyo itea hafhano ya hoyo muṱhanga wa Gadisi. Ya Lufuno Gadisi. Ee, o ri dzhiela vho mufumakadzi wawe hanengei kule hanengei Tzaneen. Zwino vha Tzaneen vho vha ḓa vha dzula na riṋe, vhene ri khou nyaga u ḓi ita tsetshelo ya ṅwana. Vhakegulu kuvhanganani zwino na zwino ni vhone ro dzula afha. Zwino Ro vha tshi- lindela u vha ṱanganedza. Vha i tou pfi tsetshelo na hanengei kha Matshangana? A thi ḓivhi nga tsha tshitshavha, nṋe thi ndi khou amba nga tshashu. Okay, mara vha tshi vha vhudza vho ri khou nyanga u ita mini nga Tshangana? Vha ri hiḽa Vho vha ri khou mini? ḓo tshinela vhana. A vha ambe nga Tshangana. Tshikoni tshitshangana. Nṋe ndi mukololo tshikoni tshitshangana. Thi vhuḽi vhuḽi ani Ee, havha vho alutshele vha tshikhuwani havha vha tshi ḓivha Tshangana zwone. Thi ḓivhi Tshangana. A vha tshi ḓivhi? Hai, ndi amba Tshivenḓa. A vha tshi ḓivhi na luthihi? Na luthihi. Ha, mara mmeme dzavho dzi a sumba dzi tshi ya tshini. Hai, a si tshivhulavhulisi. Okay, kha vha ḓo tshi amba hetsho. Kha vha ḓo tshi amba. Ḓo amba navho. A Nda vha ḓo vulavula amba. Tshangana mina. Eh? Nda vulavula na vhona Vatonga lava. Madzina awe a tou mini? Olivia Kataza Gadisi. Mudzimu a mbo ḓi vha tonda nga vhana vhangana u swika zwino? Vhavhili. Okay, vhana ndi nnyi na nnyi? Orlwela and Oluka. Yeah. Ee, ngauri ndi kale mukala na mukegulu vha khou zwi takalela uri vha khou ṱoḓa u ḓa. Ḓo vhuya khotsimulo. Ḓo vhuya. Ro prepare, vhathu vha ḓo ḽa vha fura. Thiri. Ee. Hu na zwisevho zwa mini na mini na mini? Hu na xixevo xa kholomo, hu na xixevo xa beef. Ah, zwiḽiwa ndi zwinzhi. Hayi, mi lunghisa swilo so. Eh, lunghisa swilo ivile hi hetile yo ba ti-touch-up ta kota ku hlamba hi ta kota ku cina. Ne. Eh, a hi ta ku cineni, a hi na stress. Mi ya cina na n'wina? Ngopfu. Ngopfu ngopfu. Eh. Cina ni yi vona Mi ta ka. hi vona. Ah, rie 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 rie. Heḽi ḓuvha ndi kale ro ḽi lindela. Okay. Nga maanḓa. Ah, ndi kale ro ḽi lindela. Ro ḽi ro ḽi vhudziwa he ra takala luṅwe uri vhaeni vha no khou ḓa vha tshi bva Tzaneen ro vha ṱanganedza nga zwanḓa zwivhili, ro vha phiripherela nga maanḓa, ri khou pfesesa uri ḓo ḓiphinesa vha tshi swika. Ndo livhuwesa. Rie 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 rie. Zwi tshimbile zwa Gadisi. Mbilalo. A ṋamusi a huna tshiredzimu wa muthu nangwe Tshivenḓa tshi tshi ḓi tou vhusa ngo tou ralo, ṋamusi ndi phamphamu, ṋamusi ndi phamphamu. Hu na vhaeni. Hei, ro kambiwa. Ro ro kandwa vhukuma. A thi ri. A thavha dzi khou shuluwa haningei Gaza, haningei Tzaneen, hangei dzi tshi ḓa ngeno Venḓa. Minjhani vo sesi na? Hawa, hi pfukile minjhani? Hi pfukile. Eh, a mi tsundzuka. Ne. Emucatweni. Eke. Hey, mi sasekile. Xaboha. Yes. Yele ya pengelwa. Mani masebe uchakalo, mani masebe chakalo, mani masebe wakalo, mani masebe wakala mana. Mani maseve xitheve mani maseve xitheve mana mani maseve wa kala mana Emaseve wa mina mana mani maseve xitheve mani maseve wa kala Mani maseve xitheve Koko se hi ta ha sungula ntirho kahle loko hi sungurile se mufambisi ku ta va mehe hikuva nsovo wa yena i wa masiku hinkwawo. Dzinani Dzinani ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu ndi tshi tenda ndi tshi ri Murena ri kha ḓi o pembela kha mushumo hoyu. Mudzimu wanga ri kha ḓo takala tshoṱhe dzinani ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu Kristo. Kha vha ri farise Murena ngauri riṋe ro fulufhela vhone dzinani ḽa Yesu. Amen. Zwibelane zwi ḓa zwi kha nṱha na fhasi. Nṋe ro wana mashaka avhuḓi nga maanḓa. Vha vha vhona mashaka a kahle ngopfu. Ndi dzula ndi khou amba na makhulu wanga khe vha ḽa fhaḽa. Va ri va tshama va vulavula na kokwana wa vho hi lavaya. Ndi ri ngoho ro wana mashaka avhuḓi. Va ri ntiyiso ntiyiso va kume Na vhathu vhashu vha vha khou ḓo a si mushumo wa u thoma hoyu. Hi te ku tsakeni tanihileswi va loko va hi welcome ka Gadisi va nge ma va tiva Zanini i vanhu va ku ti cinela na ku hlekelela. Eka siku ra namuntlha we just come here to say Ebenezer Jehovah. Xikwembu xi hi endlele swa kahle ka Mashele ka Gadisi na le ka hinkwerhu maxaka. U te ri a ni rivali loko a ha cata a ku ya 40 years makwavo yi ni tele na swa kahle. O ri a tshi cata a ri a thi hangi uri 40 years yo ni ḓela na zwavhuḓi. Se impela yi te na swa kahle hi ku na swivanana hi leswi ka ti-age of 40 something. So makwavo ha khensa namuntlha wu endle ku hi za hi ta kota ku ta fika. Lava nga yima laha i vakokwana wa Oluga. Haleluya! Ri vula leswi Davhida u yimbelela risimu ra ntsako a ku ku rhandzana ka vamakwavo a hi ku tsakisa ka swona. Haleluya! Haleluya! Hi lo rhandza. Promotion hi leyi meka wehe Olivia i ku kateka. Haleluya! Leswi hi swi vonaka swa ha ri leswitsongo loko hi vuya hi ta kuma la mi tlakusile. Haleluya! I mikateko. I ku Ai, va simise riqingho for bya mina. Ah, Makhazi. Makhazi nṋe no ḓa fhano no rumiwa nga Mashele. Zwa maramani a thina tshithu. Mara zwa zwi anḓani no fara. Wo ḓo zwi vhona zwi tshi ḓa ngeno. Ni khou ṱoḓa thendelo ya havha vhathu vhoṱhe uri okay ndi ḓe ni kone u shuma ngauri vhone vha sa vha sa tendeli zwiraru ndi ḓo bva na zwithu zwanga na bva na. Ei, nindisha Makhazi ei. Afha ndi Colgate ndi brush zwa Makhazi. Ni basa ka makhadzi o tamba. A thi ṱoḓi vha makhadzi, a thi ṱoḓi u ṱangana vho nḓila vha na tshika. No, Ezi ni zwenza zwa makhadzi. Eli liduku lakhona. Ndi 8. Yawe a ḓi ṱutshela khou ṱoḓa fhidzelela vha vhaṅwe. Famba kahle na Solani the producer. Tsena marito. Zwino avha vho dzulaho hafha, avha vho dzulaho hafha ndi vhone vho ri tswelaho ṅwana avha, avha vho ri tswela ṅwana washu ngoho ngoho zwa vhukuma vho tswa ṅwana. Yo vhuya zwino tsha u vula nga ḓuvha khou ya kule zwino fhedzi ndi zwa makhulu. Eli ndi thovho ya makhulu. Ee, vha ḓo dzula hanefha na vhaḓuhulu vhoṱhe. Hawa ya makhulu zwino yo tshaya vha ḓo gugeliwa nga nnyi nditshi. Vha khou zwi vhona zwiṅwe zwithu. Vha khou zwi vhona zwiṅwe zwithu. Musi hezwi dzibodo vha khou zwi vhona thiri. Vha si ngori a thiri mphathi mabodo vha si ngori yo ṱoḓedza na nnyi vha si ngori vho mu ḓisela. Vha khou zwi vhona. Vha khou zwi vhona. Vha khou zwi vhona. Yo tshaya a tshana tshithu. Ka leswi mi nga ni endlela swo ntsakile heyi ni ri onge ti xikwembu xa musa ni rirhandzu xi nga mi hlayisa kusuka ka n'wetsanini mi ta fika laha i kule ndhawu leyi loko munhu a hlekete ku ya le i i kule mara na khensa ni ri mi va sesi wa me mi va buti wa me va khazi hinkwenu ni ri danki na khensa swinene so va makhazi wanga ndi khou livhuwa lufunele vha khou nsumbedzisa lwone ndi ri mudzimu a vha ite nga vhuthu hezwi vho nsumbedzisa zwone a zwi ngo ḓala mara kha vhone ndi khou dzula ndi khou vhona zwithu zwavhuḓi zwino ndi ri ndi khou livhuwa vho makhazi wanga na khensa inkomu danki. Nda nda nda. No ṱwani? Na ro ṱwa ri vhuṱambeni. Hai, ndo ṱwa khosimene. Ee, ni ḓipfa hani ḓuvha ḽa ṋamusi? Hai, nṋe ndo takala nga maanḓa vhutha mushumo u tshimbila zwavhuḓi, mashaka o vha